regulations natin, sir, strictly no smoking lang. So there's a fine of 5,000 wag gas mo. pesos. Buhat po. Yeah, may isang ko duda. Yeah, let's go, duda. Yung mo wala, permesa. Duda. Kahit isa pa, angon din brocha. Angon din brocha. Yeah, nanangian na di magpagisa. Angon din brocha. Angon din brocha. You know what? Nagtulurong iya mata. Awanay bayo. Ako'y nako, amo na ang nabatsyagan. Sa balas ka pangilang musgat, puro imong mata. Kagit bibig, kakyot ulo, lulipa. Hala dyan ni mami magsanyod ang bigote. Ako din brocha, ako din brocha. You know what now? Nananggian na di matagisa. Ako din brocha, ako din brocha. You know what? Nagtulurong iya mata, sige ba isa pa?